Kalau saya nggak bisa, saya ganti besok, Pak. Nikah sama siapa dia? Hah? Sama siapa? Namanya sama dia, Bonita. Mau siapa? Bonita. Ulang, Bang. Bonita udah ada yang punya. Ebang dan watabang saya nyampe kembali mengakan asal orang tahu burung nuri terbang ke awan, terbang ke tinggi, susah ditangkap. Saya kemarin latihan anak perawan karena cuma di sini Bonita yang paling cakep. Kata Bu Yoga. Tuh, lah, mau diri, duk, baru dong, ajakan dong. Roti buaya apa roti buaya? Roti buaya ada nggak? Itu mah cicak itu. Bukan buaya. Ini baru kan sekian dikit jadi buaya. Ya apalagi kalau yang keluar udah bolehnya. Asal abang tahu umpama ini Bang Yoga bukan setengah-setengah mendatangi wanita, Bang. Ya udah, saya mau lihat. Ibarat kata topeng pakai peniti, penitinya gonta ganti biar nyari Bang Yoga habis duit seperti asalkan wanita senang di dalam hati. Buset, ya. Nah, ini begitu banyak udah. Udah punya siapa? Jadi aja, Bang, tambahin gua. Perlu kopi gua. Eh, Bang, asal abang tahu, Bang. Jangan-jangan ke Tangerang, lebih mati yang menantu. Lu pasang mobil lu biar terang. Dilawan ajudan gua aja malam itu. Oh, jadi gua nyampe mari saya kudu berangkat. Lu berantem, lu baik. Pulang, Pulang kan? Pulang. Gak usah pakai berantem. Kamu sama berantem, pulang aja dah. Lu takut berarti? Oh, jadi gua nyampe sini kudu berantem. Lu berantem, Bang. Abang tahu yang namanya kali Semarang banyak batu jalan licin, berapa banyak abang punya jagoan bawa kemana saya hadapin. Buset deh, banyak banget takut. Oke, maju deh. Maju lu. Ini jawaban apa? Iya, biar kecil juga, Bang. Makanya banyak. Buset, Bang, asal abang tahu dulu rawa katanya akan sekarang mulai jadi tempat pemancingan. Iya. Abang tahu dari Jawara yang ada dokter jangan bohong punya pancingan. Ngomong banget ada juga cacingan. Eh Bang, paling enak kalau warteg pabrik belinya jauh di perapatan. Lu nggak tahu siapa yang mau hadepin. Sama. Berapa tahun di dalam hutan. Oh, Bu Guru. Sesat. Udah kita pakai. Lawan. Halo, halo. Ah, lawan lo. Ya udah, lawan lo. Ya, kalau dari gua aja turun lagi. Ah, nggak mau ah. Nggak mau, nggak suka gelar. Anjing. Lu lawan gua. Gua dari tadi lawan lu. Gua dari tadi main duduk. Pulang sama gua. Mengapa pulang? Bilang pulang, pulang. Tadi kau udah punya. Siapa yang punya? Gua. Lu yang punya. Lah emang. Lu kan kampret. Lah kalau kampret. Kan bikin malu lu. Jelek banget, jagoan udah bajunya pusing banget baru beli dari luar. Siapa? Ini lu kelihatan gitu. Bikin malu Lu keras berani. Kata bukan kalau ke dalam. Siapa lu gua tanya? Gua temennya siapa, Mbak? Yang Prima. Dari Prima Artis. Iya. Yang temen Rhoma Irama. Iya, yang juga kayak sapi Bali. Siapa lagi temen lu? Gua temennya Jaka Suara. Bakal suara Rhoma Irama tolol. Lah iya, itu lagunya. Apa yang belum dengar? Gigi kaya pete. Gigi gua kayak pete. Gak tau lu. Lu cuma minta apa aja lu. Nah lu ngapain emang mau kemari? Ini datang cepat banget ya. Bang Yoga di bangku pelaminan. Itu Bang Yoga packingnya rada miring gitu main kontainer. Gua mau bikin kopi. Ini saya. Oh iya. Mau ngapain dia? Gua dudukin bangku di pelaminan. Gua aku yang patah-patahin. Karpet gua gulung. Ubin aku bongkar. Masuk dalam kamar. Gua empat Bang kita main TikTok. Apain lu? Biarin. Kalau dalam kamar beda aja men. Berantem tolol. Lu berantem berantem. Masuk koko. Emang gua kocak. Punya ilmu hilang lu, Dok. Kayaknya diri banget. Nih pantau gua asal lu tahu nih. Eh, nasi belum mateng namanya Alon. Aron. Kalau Eh, Jangan banyak-banyak ngomong dah. Dia kan lagu lama lu. Ngomong udah kagak bisa ngomong kan, nyampe sini gua aja berantem kalah. Aduh, aduh. Bang, pegang pulang balik bang. Jagoan abang tadi yang jelek nggak bisa ngomong head hitam kayak kesetan mati. Bang, asal abang baru tahu itu kalau kata Puun itu baru gua aja bang. Kalau kata gua baru gua aja kalau Itu baru gua muda, abang baru tahu gua tua. mana coba saya mau lihat. Nah, lu, ayo lu. Tuh. Nah ini owner ada putih nih. Hah? Wir, datang Wir, lu jangan diem aja Wir. Ya. Kan lu bilang Wir besok main malam itu jangan begadang, lu begadang sih. Ini keduanya. Lah pasti dia gua andalan. Tolong buat ya haji pun tidur. Ya bang, yang satu tadi udah jelek, kagak bisa ngomong R, satu udah kayak orang sakit. Bang, tantang berlintang masih tetap berbintang. Oh, lu lihat jagoan gua nih. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertulang. Bang, lu kalau ngomong jangan sama ntar sini gue rekop jabang jengkak. Bang, hujan gerimis dia berhenti-berhenti, tolong payung itu sejauh jauh. Sini abang. Beli dia nih gua rasa beli. Kalau emang abang mau bekeras di sini, berarti ini abang udah siap mati nyari. Buktiin, Bang. Full. Gimana sih? Gua baru beli kan? Gua pecahin aja nih. Ah! Lihat deh, temen gua ini biar kayak bajing gitu. Ini gua lawan gua. Oh ini lawan lu? Iya. Bukan temennya dia bukan ya? Orang temennya dia nggak ada. Ye, lu main lagi deh. Iya. Dapat 25 ntar tambahan. Ayo deh, Ge. Dan juga ngobrol dulu. Nih. Salawat apa? Hah? Salawat apa? Pulang. Lawan Ki udah habisin kah? Lu pakai golok gua kan nih? Nggak bisa. Nggak bisa, nggak bisa. Udah. Gila. Udah, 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 udah. Lu belum cowok. Aku jadi timnya Bang Yoga aja. Mana lawan gue yang jelek nih? Ah, sia. Gimana bang, abang udah lihat jagoan abang udah pada kalah? Udah masuk nggak? Yaudah, saya ambil dulu bang jagoan abang bagus-bagus cakep-cakep. Iya bukan apa-apa perkara syarat kan udah abang bilang, udah abang sebutin dari tadi. Iya, Bang. Udah saya bilang abang Bang Yoga bilang sumber kuasa namanya Usin siang-siang dijalani perkara syarat emang udah saya sampai di hari abang minta mall pondok gede Bang Yoga sampai bawain. Bang, ini ada bang Bang Yoga mau pondok gede mau dibawain jagoannya cakep-cakep biar yang jelek di satu ada yang Jelek.